Un ruido extraño. Un ruido extraño. A strange sound. Un ruido extraño. Un ruido extraño. Bruno está en su habitación por la noche. Bruno está en su habitación por la noche. Bruno está en su habitación por la noche. Él oye un ruido. Él oye un ruido. Hears. Él oye un ruido. Él oye un ruido. Él oye un ruido. ¿Qué es ese ruido? ¿Qué es ese ruido? Yo creo que viene del jardín. Yo creo que viene del jardín. It's come from the garden. It comes garden from, yeah? From the garden. Yo creo que viene del jardín. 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 Él camina hasta la ventana y escucha muy preocupado. Él camina, basta. Él camina hasta la ventana y escucha muy preocupado. Él camina hasta la ventana y escucha muy preocupado. Camina hasta, towards, yeah. Walks towards, yeah. Él camina hasta la ventana. Ventana, window, yeah. Él camina hasta la ventana y escucha muy preocupado. Y escuchar, listens, muy ocupado, preocupado, worry. Él camina hasta la ventana y escucha muy preocupado. ¿Hola? Hola, ¿Quién está ahí? ¿quién está ahí? There. ¿Quién está ahí? Te puedo escuchar. Te puedo escuchar. I can hear you. Te puedo escuchar. Tengo un perro grande y enojado aquí conmigo. Tengo un perro grande y enojado aquí conmigo. What's enojado? Angry. Tengo un perro grande y enojado aquí conmigo. Tengo un perro grande y enojado aquí conmigo. Bruno escucha más ruidos. Bruno escucha más ruidos. More sounds. Bruno escucha más ruidos. Voy a llamar a la policía. Voy a llamar a la policía. I'm calling the police. Voy a llamar a la policía. Voy a llamar a la policía. Voy a llamar a la policía. Voy a llamar. I'm gonna call. I'm going to call. Bruno busca su teléfono.
Bruno busca su teléfono. Bruno looks for his phone. Bruno busca su teléfono. Bruno busca su teléfono. De pronto, él oye otro ruido. De pronto, él oye otro ruido. De pronto. Suddenly. De pronto. Here. Oye. Él oye. He hears otro, another sound. De pronto, él oye otro ruido. De pronto. Él oye otro ruido. Él oye otro ruido. Él oye otro ruido. De pronto, él oye otro ruido. Suddenly, de pronto. Wow. Ringo, perro loco. Jeje, Ringo. Perro loco. Crazy dog. Crazy, loco. Loco, loca. Perro loco. Crazy dog. Perro loco. ¿Por qué estás en el jardín? ¿Por qué estás en el jardín? Why are you in the garden? ¿Por qué estás en el jardín? ¿Por qué estás en el jardín? Bruno va a la sala, abre la puerta y su perro entra. Bruno va a la sala. Abre la puerta y su perro entra. Going to the living room. Abre. Oh, open. Opens the puerta door y su perro entra. And his dog enters. Bruno va a la sala. Abre la puerta. Y su perro entra. Bruno va a la sala. Abre la puerta. Y su perro entra. Bruno va a la sala, abre la puerta y su perro entra. Bruno va a la sala. Abre la puerta. Y su perro entra. Te necesito aquí cerca de mí. Eres mi protección. Te necesito aquí. I need you here. Te necesito aquí. Cerca de mí. Close to me. Cerca de mí. Eres mi protección. You are my protection. Te necesito aquí. Cerca de mí. Eres mi protección. Te necesito aquí cerca de mí. Eres mi protección. Te necesito aquí cerca de mí. Eres mi protección. What happened to Bruno? Un ruido extraño. Bruno está en su habitación por la noche. Él oye un ruido. ¿Qué es ese ruido? ¿Qué es ese ruido? ¿Qué es ese ruido? Yo creo que viene del jardín.
Él camina hasta la ventana y escucha muy preocupado. ¿Hola? ¿Quién está ahí? Te puedo escuchar. Tengo un perro grande y enojado aquí conmigo. Bruno escucha más ruidos. Voy a llamar a la policía. Bruno busca su teléfono. De pronto, él oye otro ruido. Ringo, perro loco. ¿Por qué estás en el jardín? Bruno va a la sala, abre la puerta y su perro entra. Te necesito aquí cerca de mí. Eres mi protección.